Hey guys, how's it going? It's Miyoko from Japan. Welcome back to my channel. I'm live with my husband, Hidetoshi Ishii. I'm like thinking to myself, like, what to say. But anyway, hi, we're at the hotel that we are staying in Tokyo right now. We are in Tokyo right now. And this is just, so like, we were kind of telling you that we were not sure like when to have this stream, but here we are. Yoko number one, yes, thank you. Okay. Any news update from Japan? おいおい言うわけね。My husband is still a little bit awake, I guess. いや、アジアではね、明日からG20 サミットがね、インドで開かれます。これがね、大きなニュースです、ね。Asia starting tomorrow, there will be G20 meeting, summit. And that's the big news. だけどね、日本ではね、今はジャニーズの話がね、もうすべてのテレビのトップを飾ってますね。In Japan, the biggest news right now is so-called Japanese. So like it's like a boy group company, I would say, the cute boy bands, they are, yes. So they have scandals, the boys were molested or something. And yes. まあそれが一番大きなニュースなんだけども、実はそれに隠れてね、すごく大事なニュースが出ていまして、And there are some other like hidden news, behind the back. まあでも例えば昨日の新聞ではね、トップにこう出てるんですけど、これ昨日の新聞ですけどね。Oh yeah, yesterday's newspaper from here. これ秋元ってね、国会議員ですね。Mr. Akimoto is current そうだよ。current national diet member of who belongs to LDP, and he is getting investigated. で、彼はね、原子力発電所に、自民党なんですよね。つまり自民党の、今離れたけど、自民党の国会議員なんだけども、he's an LDP national diet member, だけども、原子力発電所に反対してるわけですよ。で、自然エネルギーが素晴らしい。So he's the kind of person who is opposing to green energy. Like a clean, green, new energy, and he's pro energy like that. And で、原子力発電所に反対してるわけ、ね。And he's against the nuclear power plants as well. で、日本ではですね、基本的にですね、保守派とはですね、原子力発電所を推進してきたし、もちろん経済界も原子力発電所を推進してきたけども、左翼が原発に反対してきたっていう構図がある、基本的な構図があるわけですよね。So fundamentally in Japan, the political map is that conservatives have kept opposing conservatives have always supported nuclear power plants. And on the other hand, leftists in Japan always fought against nuclear power plants. So that's the foundation. だけども、その2011年の 3.11 の後ね、少し状況変わってきて、で特にすごい少ないんだけども、自民党の中でもですね、原子力発電所、原子力に反対する勢力が少し出てきているわけなんですね。But there are, like a little bit more and more national diet members. あなたがこう揺らすからさ、いいんだけど、ずっと揺れてるんだよ、画面が。あなたがこう揺らすから、これがね。It's shaking because I keep moving. This is on our pillows, pillar of pillows. Anyway, what was I saying? だから3.11 の後、原子力発電自民党の中でも、ね。After the huge new earthquake in north area of Japan, the Great Eastern earthquake or something it's called. After 3/11 in 2011. に原子力発電所に反対する勢力が自民党の中でも出てきたわけだよね。Among the LDP, there are some like after that there are some national diet members in LDP that began to oppose to nuclear power plants. 引退した政治家だけども一番有名な人で言うと小泉純一郎元総理大臣。He's now retired, but the most famous figure of that is Junichiro Koizumi, our former prime minister. で、なんですね。で、このグリーン、自然エネルギーがもう素晴らしいと。もうとにかく、原子力発電所とか、あともう化石燃料ね、石油、
天然ガス、もうその含めて火力発電とか原子力はやめて、もう自然エネルギー素晴らしいという、そんなもう圧倒的な、もう左翼の、世論があるわけですよ。So leftists have the ideology that just like AOC and Greta Thunberg, there are leftists here that are pro clean energy or new energy, whatever you call it. で、その中でも特に風力発電、洋上風力発電ね。And especially, how do you say that? 洋上風力発電。漢字が違うけど出てくるかな。Hold on a minute. I need to learn offshore wind power generation. Offshore wind power generation. Wind farm. で、それを推進しているということで、その秋元っていう国会議員がいたわけというか、今いるんだけども。There's this national Diet member who belongs to LDP that was pushing the wind power energy. だけども、実は金をもらっていたと。But he was actually getting bribed. で、汚職なんですよね。So it's a bribery. だから日本、もう一度言うけども、日本の自民党、与党の中で、この自然エネルギーを強力に推進していた国会議員が実はその金をもらっていたんだと。So this means what this means is that those who were pushing all this clean energy inside of LDP were receiving bribery. They were bribed. その捜査が今進んでてですね。So これはちょっと徹底的に追及していかないといけないなと。So that's something that we need to, go after. だからもう日本はね、とにかく左翼、メディアも含めて左翼が強くて、もうグリーンエナジーがもう素晴らしいということになってるわけなんだけども、実はもう金の話だったっていうね。So, in Japan, it's like the leftists are pushing clean energy, but it was actually about money. So that's a good example, right? もう今ひどい状態なんですよ、日本でもね。So that's the disastrous アメリカでもね、 situation もう right そ now in Japan. の、トランプ政権の時にはね、随分、あれしたけども、ね、グリーンエナジーだけでは無理だということを、例えばね、シェールガス、シェールオイルのこととかもやってたじゃないですか。だけども、バイデンになってね、またいろいろ規制になったりとか、民主党政権がね、規制かけたりとか。Just like as seen in Trump administration in America, he was pushing all this fossil fuel and so on, but and shale. シェールガスとかね。I don't know how to say that. But yeah, he was having issues too because the left is pushing, like AOC and others are pushing green energy. だからそれじゃビジネス回れないわけですよ。But if like with green energy, green energy, with green energy, like we can't sustain our economy. So yeah, there's that. アメリカにも。そうなんです。アメリカも同じなんです。よくわかってます。Why does Russia not give back Japan the islands that belong to them? Is it reach of resources? なんで返さないの？北方領土とかの話かな。ロシア人はまずとにかく返さないよね。力で奪ったものをね、返すような民族ではないということですね。もう first of all. First of all, what you need to know is that Russians are the kind of people that don't give back what they have taken away from others. それはもう領土に限らず何も渡さないでしょ、彼らは。So it's not only about, like it's not only a matter of territories, it's about whatever. ロシアが何かね、ロシアやソ連がどっかに何か返したなんて話は聞いたことないでしょ。We've never heard of any story that shows that Russian people gave back something to the original owners. Yeah. あとだけど軍事的にはやっぱり安全保障がやっぱり大きいと思いますね。But national security is of course the biggest thing. What do you think will happen to Japan if the United States falls into domestic chaos? アメリカが国内状況が混乱したときに日本はどうなるのかと。国内が混乱ってどのぐらい混乱するかにもよると思うんだけども。It depends on the level of the chaos. すでに現状でもアメリカの
コンサバティブとリベラルの戦いというのはすごく激しくなっていますよね。特に来年の大統領選挙に向けてこれからもっとひどくなると思いますけどね。Like even right now, in the US, the division is very severe. だからもっとひどくなると思う。So it is gonna get worsened. 逆に言うと、例えばトランプ大統領を含めて、要するに共和党が政権を握ったとき、もう今は例えば BLM とかみたいなことも起きないわけなんだけど、共和党政権になった、もし来年の大統領選挙がまたそういうことになるかもしれないよね。So right now we are not hearing activities by the left like BLM and so on because it's the Democratic Party administration right now. But if it changes, then it's また燃え出すかもしれ it ないね。 could get chaotic again. でもそれをまたその背後でね、中国とかが煽ってる可能性があるっていうことはやっぱ考えるべきだと But 思うんですよ then we ね。 need to keep in mind that it might be Chinese people, or I mean CCP, that is actually agitating the American people that way. で、だからアメリカが混乱することを中国は望んでるわけですよね。China desires the US to be chaotic, like, they want to divide the US. これアジアではね、大きなニュースになってるんだけど、中国がまた新しい地図をね、発表したわけなんですけどね、実はつい最近、この2日、2、3日前の話なんだけど。Recently, it's been on the news here in Japan. It's a huge deal for us, but China recently announced, showed their new map. では見たらわかるんだけども、その南シナ海がね、ほぼ全部自分のものっていうね、もう笑ってしまうような地図を出してるわけですよ。And as you can see in the map, the South China Sea, for example, is all China, according to them, according to their new map. もちろんそのフィリピンだとかベトナムだとかその周りに全部いろんな国があるんだけども、全部無視して全部中国だと。Of course, there are countries, around the area, of South China Sea, like Vietnam and Philippines and so on, but they depicted as China. そう。でも他の国ギリギリいっぱい全部ね、中国っていうそのデタラメな地図を出してるわけなんだけども。So it's just messed up big map. で、それはね、結局、もちろん我々は認めないわけなんだけども、Of course, we will not accept that. 例えば、アメリカのね、海軍とかが南シナ海のプレゼンスが弱くなるとね、もう中国のやりたい放題になるわけですよね。アメリカのプレゼンスが弱くなればね。If America's presence weakens in the South China Sea area, then China will get stronger. だからもうそのアメリカがの国内がね、ドメスティックに混乱、ケイオスになって、そのアジアのね、軍事的なプレゼンスが減ることはね。So then, if America gets chaotic, if their society becomes chaotic, then that will benefit China in that sense. そういう構図になってるわけなんですよね。So that's the picture. Yes. Okay. Anything else? Should we add something? なんかあったっけ他？コンタクトとかゴミが。何かコメントあった？ない。いや、なんか上の方でね、一番最初の方でね、G20 でなんか。Oh yeah, Are you protesting at G20? インドにですね、インドで行われるので、で、特にインドはですね、チベット人がいっぱいいるんですね。これがインドで行われる。いえ、インドで行われるけど、規制はかかると思うけども、とにかくインドで G20 はインドで行われるわけですよ。G20 will take place in India. で、インドにはチベット人が世界中で一番いるんですね。And there are, もちろんチベット本土を除いてだけど。And Tibetans live there the most in the world. で約8万人ぐらい住んでますけどね。It said that there are 80,000 Tibetans living there. もちろんダライラマ法もインドにいるわけです。And of course, His Holiness the Dalai Lama, the 14th, is there as well. だから特にチベット支援者を中心に、世界中のチベット支援者を中心に、この G20 サミットのさまざまなプロテストが企画されている。So there are lots of protests planned, especially through the 誰を通じて？このチベット支援者ね。Tibetan,
to supporters of Tibet うんうん。 in the world. まあ、様々企画されで、まあ、我々としてまずね、あなたがオープンレターをね、出してますけど Oh ね。 yeah, and I myself, なんていうの、ジョイントオープンレターね。ジョイントオープンレタ published ー。うん、 a joint letter ジョイントオープンレターね。 to G20 うん protesting about what China is doing to Tibet. うん Mm. あれも言ったら、その植民地的寄宿舎学校のこ Like と。 the colonial is it boarding school うん by China in Tibet. So they're, depriving the freedom of Tibetans. うん So まあ、100を超える世界中の人権団体が署名してるわけなんだけども、 and the joint letter is something that over まあ100を超える。 100 human rights groups in the world. だけど、まあまあ、トップに10人ぐらいがリードシグネトリ And ーで、 there are like about 10 people in the lead ま signatory. あ、あなたはそのうちの And 一 my 人。 name is there in the top, まあ、 signature. あなたはまあチベット支援者の中で重要人物ってこ And とだ。 of course, I come from Japan, and they think of me as somebody important, right? So, まあ、日本人であなただけだよね。 so I'm the only Japanese person, whose name is on that, especially in the lead signatory of the joint letter. So there's that. Should Japan expand their navy? 海軍広げるべきか。海軍広げるというか、まあ、まあ、充実、もう要するに強くすべきで当然だ Yeah, よ we ね。 need to strengthen our navy. まあ、だけど、今一番とにかく日本取り組んでるのはですね、遠くまで飛ぶミサイルをですね、開発することなんだよね。 But what Japan is currently working on is the missile that can reach to like it's like a long range missile. まあ、アメリカ人とかね、海外の人は想像がつかないかもしれないけど、日本はとにかくですね、敵の国を攻撃したらいけないという、まあ、守ることしかしたらいけないっていう装備になってたので、 So the majority of Americans probably have no idea, but we were not allowed to attack our enemies. だから、 You know, 例えば so 中 our 国まで、 equipments That- are made that way too. だから中国まで届くミサイルとかないわけ So で we すよ。 don't even have the missile that reach China. だからまあそれを今度からね、開発するんですよね。それとアメリカからも買う。だからトマホークをね、アメリカから買いますよ、いっぱい。 So we are, working on that, and we will buy Tomahawk missiles from America. まあ昔安倍さんがね、 Hi. 昔安倍さんの時代にオバマに売ってくれって言ったらね、オバマ売ってくれなかったんだね。 Back in Obama administration, that was when our prime minister was Shinzo Abe, and so Abe asked Obama to sell Tomahawk missile from America, but Obama rejected. まあ今度バイデン売るって言ってるんだけど And ね。 now Biden is saying that he can actually まあ sell. ちなみにバイデンがですね、自分が岸田総理にね、防衛費を増やせと言ったからね、岸田は防衛費を増やしたんだと、これは自分の手柄だって、まあ、バイデンが言ってんだよね。By the way, Biden is saying that, the reason why Japan increased our defense budget is because Biden told us to. ともバイデンは自分の手柄だって言ってるわ So けだ。 that's the credit that he's asking for, like, oh, I did that, だけどね、お前、オバマ政権の時は何だったんだよ。お前、副大統領だっただろうみたいなね。But then just remember, he was the vice president of Obama administration, right? And they declined our, request. So what was that? 都合がいいよね。 So like he's just riding the wave, to look good. はい。 Hello, Yoko-san. Hello. Joe Biden gets 10% of the sales of the tomahawks, I'm sure. 10% ゲットできるって。Yes. Okay. We have like 10 minutes to go. Right? あと10分ぐらい。そうだね。Anything else to add? 他はなんかニュースなかったっけ？日本では統一教会はね、まあ、解散させる方向で多分。Oh yeah, we are still, after Shinzo Abe was assassinated, the Unification Church has been our big topic, and now the new Unification Church will
probably, like most likely, get dissolved. まあ、ちなみに、ね、全くアメリカでは、ね、絶対ニュースになってないと思うんですし、どこまで関心があるかわかんないけど、こんなのね、非常に面白いニュースなんだよね。Probably there's no news about this, but there's this interesting news. なんだそれ。なんかスパム。うんなんかできないね、これ対応が。これはできないね。わかんない。なんか。はいはい。韓国のね、韓国の大統領のね、補佐官にね、北朝鮮の元外交官が就任したわけ。北朝鮮の元外交官がすごくね、ハイポジションになった。So, former North Korean, diplomat? Diplomat. Former North Korean diplomat became the assistant to ミニスターだね。the minister of South Korea. Wow. で、北朝鮮からですね、いろんな人たちが脱出してるわけですよね。There are lots of, North Korean people escaping from North Korea, right? North Korean people escaping from North Korea. で、その外交官まで逃げ出してるわけ And です。 even diplomats are でもescaping. なんだろう、コ・ヨンファンっていう人なんだけどね。コ・ヨンファン。彼は元外交官で、その人が、要するに今まででないね、一番その高いポジションに、要するに北朝鮮から脱出した人がついたポジションとしては一番高いポジションなんです。And this new man, who's probably like 17 years old, he now has the position which is the highest among the North Koreans that escaped from North Korea to have that position. Like nobody else has had that sort of like high ranked position. で、要するに今のユン政権って、韓国のユン政権っていうのが、北朝鮮に対してどれだけ、非常に厳しい政策を取ってるってことが、これでもわかるわけです。So this indicates that, the current Yoon administration of South Korea is very strongly against North Korea. なんか出てるね、一番下。Yoko, what is your husband's opinion of Emperor Jim? Is it true that the left tries to claim that he wasn't real and conservatives defend him? Yes. ジム天皇についてどう思うかと、それ左翼はいないって言ってるけど、で一方で、コンサバは、守ってるよねって。だからあなた方がね、もう極端な言い方をすればだね、アダムとイブはあなた方いると思いますかっていうね。The controversy is like if you are asked if Adam and Eve were real or not. So the same kind of controversy here. The left always wants to attack the origin of your country or even like your religion. Is the current US ambassador to Japan still giving the country trouble? Yes. エマニュエルはまだ。でもニュースにならなくなったね。Yeah, but he is now that LGBT issue is no longer, taken up by the media. Like he doesn't stand out anymore. だから We still don't like him. LGBT のニュースの前までは彼はニュースにならなかったんだよね。So before the LGBT bill that we, our government wanted to pass, he was not in our like we didn't even know who he was. But after that, he became kind of famous in a bad way. But now the issue is not talked about, so he is not talked about. 5 minutes to go. I heard a Japanese YouTuber got sentenced 2 years in prison for playing a game and posting it. It's shaking up Western sides of Twitter X a bit of saying Japanese law is crazy. なんだろうそれ。なんだろうね。ゲームプレイしたら2年間。ちょっとわかんないな。We haven't heard about it. Do you guys miss Bill Haggerty? He is great. 前のアンバサダー。わかるわかる。He is great in the Senate, but was very close to Abe and respected Japan. Yes, we thank him for, after
I think it was after Abe got assassinated that Hagati and the Democratic Party, I believe senator, like they published this joint letter, and showing that they cared so much about Abe and his strategy and so on. まあセネターとして今でも中国に対する政策であったりとか、日米の緊密な連携であったりとかに貢献してくれてると思ってる。We believe that Hagati is still, engaging in the political side against China. し、日米のために尽くしてくれてると感謝してる。And also the relation between Japan and the U.S. Is it true that most defense attorneys in Japan are leftist communists? Yes. ああ、間違いない、それは。Yeah, no doubt. Yes. Lawyers, teachers, mostly leftists, but there are the minorities, that have common sense still. So they are fighting back. 特にロイヤーはそうだよね。Especially lawyers, yes. 結局なんでかっていうと、その日本の憲法が、左翼なんですよ。もうその左翼的なものになってるわけ。And that is because our constitution itself is left-leaning.バイデンが言ってたし、自分たちが書いた。Yeah, just as Biden said a few years ago that America wrote the constitution. だからその日本のが戦争に負けた後 GHQ が占領してた時に。So after the World War II, GHQ, なんだっけ、occupied Japan. で、要するに特に GHQ の中でも、潜入してたそのソ連のスパイだとか、そのコミュニストが日本の憲法を書いてるからね。And especially the communist spies, especially from the Soviet Union at the time, were inside of GHQ and they wrote the constitution. で、そのコンスティチューションを一生懸命勉強して頭で覚えた人がロイヤーになってるからね。And those who that studied hard about the constitution became lawyers. So that's だからロイヤーになるってもう憲法大好きな人ばっかりなんですよ。And the lawyers, those who that become lawyers, they are all like passionate lovers of our constitution. でも我々コンサバティブはそのコンスティチューション変えないといけないと思ってるわ But け we だから。conservatives believe that we need to revise our constitution. Or even like, me myself, like for example, I want our own constitution, it's not like, oh, I don't want to just fix it, like I want to rewrite the whole thing. So that's something that conservative people feel. Yes, 2 minutes or so. Does Japan have problems with foreigners assaulting Japanese on public transit? なんか公共機関でのところで、交通機関で、公共ね、なんか外国人が日本人を襲ってるみたいな問題。問題どこか。わかんない。We're not sure 今埼玉でね、クルドの問題が出てるけどね。There's this problem of Kurdish people in Japan, in Saitama Prefecture. They're becoming our problem. They don't follow our rules or standards or values. So, oh, hi, and we need to go. You just came here, but we need to go. We have an appointment after this. And so that's why we are dressed nicely, like looking professional. Yes. Right? 普段通りだ。He's like, oh, I look like this as always. 普通にスーツ着てる。So, okay. Thank you guys so much for coming. We actually need to go now. So this is gonna be our weekly live stream, I believe. So あなたのライブストリームは普段通りやります。And my live streams will be the same. For you Americans, it's Saturday night, right? And for me, those who are on our side of the world, it's on Sunday. Okay. ちょっと今日はイレギュラーな時間に。So sorry, this is very like irregular. 2人でやるのはね、皆さんの朝の時間になるようにだいたいやってたわけなんだけどね。Yeah. So we were having this like, in the morning for you.
まあだけどちょっと今回はイレギュラー。 this time, like we are in Tokyo and things are different. So we just randomly popped up. But I'm glad that you guys came. Okay, so we're gonna go. Thank you so much for coming. Enjoy your day. Thank you. You too. Have a good rest of the day. Sayonara, Yoko-san. Sayonara. I'm gonna miss you guys. Thank you so much. Okay. Have a great day or night. Sleep well. Thank you again and see you soon. Okay. Bye.